Muiqdui dui-eu arnan yawshuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer bidaef keuvlaf-euq mirnae, mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr aqjeq-a laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, iqnan tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan nar muiqdui dui-eu Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan tiqnan pyeuf-eu lof-aer, muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqghaq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer khawf maqya mawr dzoer tiqkhaeq kar-ir mya lawr. Ngar khawf gar taeq laer, yawqghaq navluf gar taeq taef laer jan ma. Yawqha artiv-anr yawqha, yawqha gar yawqha jav mirnae lawr. Aqjeq laer khawf yawqghaq navluf-anr noeqkeuv nuimawr luf ma de. Iqnyir deuq-or, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv yawqha-euq cawqdeuq-anr birtawf naeq-eu shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Nymq-mr heu kaq-anr nar tsawrhaq ghawqmya ghaq yawmuiq jawrshar maqdov-a lawr. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae yufyar buibanq-anr yufluf-eu deuq maqaer, seryoq serkar doe jawr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf-ur aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan muiq aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq baqdanae, aryamq nymrnymr zmq lafkhoer, iqnan ngamaf Kalizaq armur-anr dzawgeuf ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq uqdzan deuq tiq ghaq lof-aer bisiq nya mawf-eu mirnae, par gui-awr nae par gui maeq-eu lafkhoer, par gui gaq-eu lafkhoer, tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-euq uqdzan-aq, mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr laer mae-a lawq. Aqmeq. Ma-euq dawq-anr nae nar, aqtaer ma taev yav-eu dawq pyeuf nya. Mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr laer mae-a lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-euq jawrnav guigui-aer dzawgeuf-eu deuq-aq, heulof-aer aerdov laf nar, mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr laer maqngeur nar, aqtaer ma taev yav-eu dawq pyeuf nya laer aerlar nar, Jarlif aqgeu deuv-anr gui-awr nae ngaeq-eu nya laer siqnya taef-a lawq. Maqsiqnya jir tiqdeuq nav jawr taef-a. Siqnya-eu jawr lof-aer, aqduimaf Yaqkov yawhuiq 3 yawzaq 17 nae 18-a haw ma. Yaqkov yawhuiq 3 yawzaq 17 nae 18-anr, mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr ghoeqdawq anr-eu mae-a lawq. Maqngeur nar ghoeqjeq anr-eu mae-a lawq. Aqtaer ma taev yav-eu dawq pyeuf nya laer aer-eu mae-a lawq. Manr dawq nar, aqduimaf tiq ghaq lof haw dzawgeuf kar-euq. Mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr naqba tif nar, aqpar jeq nga laer ngeur nar, yawmuiq yawshawr mae laer aertaq mae-a lawq. Naqba tif nar yawmuiq yawshawr mae laer. Manr dawq nar, စိတ်ဦးစွာ စင်ကြယ်၏ shawrjaev ni ghae mae lawq. Yawbae yawshawr mae laer aertaq mae lawq. Yawbae ngae nae ba yawshawr mae laer. စိတ်ဦးစွာ စင်ကြယ်၏ aernar, yawbae ngae nae ba yawshawr mae laer aer-eu mae. Mq-anr nae oe-eu jeq-aq, teumirnae Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq guiqlanq dawqtawvluf yawshawr mae de aqnyir deuq-or. Aqmeq. Tiq ghaq lof-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Nyiq dawq tiq dawq nar aqpar jeq nga laer aqduimaf par haw kar-eu. အသင့်အတင့် နေတတ်တယ်။ အသင့်အတင့် နေတတ်၏. Arlawq, Jarlif khawf aqduimaf haw taef-a. Yaqkov yawhuiq 3 yawzaq 17 nae 18 arlawq. Heugar aqduimaf aqkaq dawq-anr nae nar jov nga, tsaqler dzoerler-eu laer aer mae arlawq. အသင့်အတင့် နေတတ်တယ်။ Tiq ghaq tirghaq tsaqler tsaqler-aer daef nya-eu, tiq ghaq tirghaq tsaqler tsaqler-aer jawr nya-eu, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer daef nya-eu, jawr nya-eu, daef taf nya-eu, jawr taf nya-eu heu-aq, mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr tiq hmq pyeuf nga lawq. Aqmeq. Jarlif lafkhoer byacaevni heulof boftaq-euq mae lawq. Yaqkov yawhuiq 3 yawzaq 17 hawr 18-anr gar ardanq bae-eu dawq-anr haw kar-euq, mq-anr nae dovle-euq zaqsiq tsawrganr garkawv aernar laer aertaq mae lawq. Mq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr-aq, တညီဆွမ်းအွော်ငါကိုယ်စီ yaef ghoeq jeq anr nga lawq, ghoeqdawq anr nga lawq. Heu ghoeqdawq aqduimaf noeqtaq-awr nae, Heu ghoeqdawq lafkhoer ngar maqbyan-eu aqgeu dawq nya. Ngar byan-eu aqgeu dawq nya laer yawqha yawqha tserpav-awr nae tsermawr nae, tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiqghaq tirghaq cawqcawq cawq-aer, tiqghaq tirghaq janoeq jadur jadur-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali maqzaf kale khoerkeuvni aqduimaf tiqghaq lof-aer tsaqler canrler-eu lafkhoer, tsaqler dzoerler-eu lafkhoer, manr nae oe-euq ghaq yawbae ngae nae ba yawshawr lof-aer shawr-eu artiv-anr nae aqduimaf yawdaef daef nyani aqduimaf nuima lavsav kar-eu laer, naqba nyiq dawq heudawq heulof caw mawf mya. Aqmeq. Naqba smr nar, smrdawq tiqdawq nar paqjeq nga laer ngeur nar, nuinanq nuiyu anr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, manr-eu dawq-anr nae nar, ဖြောင့်သောသဘောရှိတယ်။ ဖြောင့်သောသဘောရှိ၏။ Nuinanq nuiyu anr-eu mae. Iqnan aqduimaf nuinanq nuiyu anr mya lor. Tsawrhaq tiqdeuq-aq nar nuinanq nuiyu tiqpawf maqanr-a lor. Aqcawq-anr ha aer mawf-eu aer, aqcawq-anr ha ja doer mawf-eu ja doer, aqcawq-anr ha naq ghaq mawf-eu naq ghaq, aqcawq-anr ha janr doer mawf-eu janr doer, aqcawq-anr khawf yawzeu baw maqsiq nya lor. Heu-aq nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq maqngeur-a. Tormar-iq, aqyawf lafkhoer anr-eu tsawrhaq nar, manr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr maqngeur nya lor. Aqyawf lafkhoer anr-eu tsawrganr hmq-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr nar, manr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr naqba smr nar paqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-eu mae laer aertaq mae lor. Aqmeq. Naqba oeq, manr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr naqba oeq nar paqjeq nga, narhaq geuf nya-eu, narhaq geuf nya-eu mae laer aer-eu mae. Manr Jarlif-anr nar, တွေးဆောင်လွယ်၏။ Narhaq geuf nya-eu mae laer aer-eu mae lor. တွေးဆောင်လွယ်၏ aer ngaejawr-aq, maeqshuir shuir ya nya mae. Khoerghaq-anr maeqshuir shuir ya-eu yawr awq-a laer heujeq maqngeur-a. Miqyaer yawmuiq-a laer aernar, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv-anr yawawq laer pyawrlar nya-eu. Yeqsur Kali nawq-anr yawrgaq de laer aernar, Yeqsur Kali yawrgaq-eu pyawq-anr yawawq laer pyawrlar nya-eu. Miqyaer heulof-aer ghae gar geufmawf-a de laer aernar, khoerlof-aer hageuf nya-eu tsawrhaq-anr တွေးဆောင်လွယ်၏ laer, narhaq geuf nya-eu laer aer-eu mae lor. Aqmeq. Aqduimaf ngaq dawq tiqdawq-anr bae par haw kar-euq. Ngaq dawq tiqdawq nar, ကရုဏာနှင့်၎င်း၊ ကရုဏာနှင့်ပြည့်စုံတယ်။ Manr dawq nae ya aernar, aqkaq dawq-anr nae ya aernar, ghawqshaq gaqnya-eu, ghawqshaq gaqnya-eu jeq byan-eu mae lor. Ghawqshaq gaq-eu jeq byan mae lor. Yawshaq yaq tanqpuq le nar ghawqshaq gaq-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq tanqpuq le nar ghawqshaq gaq-eu, khoergawr garma-anr tiqjeq jeq ghae-awr lavlaeq lavca-euq ghawqshaq gaq lar par ghae tanqpuq le nar, ghawqshaq gaqnya-eu nuinoeq nuidur nuima-anr nae anrlar-eu, khoergawr hawq maqya jaq-aer shaq-eu tsawrhaq puq le nar-aq, bidzaq mawf-eu, bidawr mawf-eu, bifkeuv mawf-eu, damq naeq keuv mawf-eu, ghawqshaq gaqnya-eu heujeq-anr nar, ကရုဏာနှင့်ပြည့်စုံတယ်။ Ghawqshaq gaqnya-eu jeq laer aer-eu mae lor. Heu-aq, manr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr tiq hmq pyeuf nga lor. Haleluya! Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf guiluf mirnae, ngar uqdzaeq aer-eu maqngeur-eu mirnae, aqduimaf hageuf nya loq mae lor. Manr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr khof dawq tiqdawq jeq nga, ကောင်းကျိုးနှင့်၎င်း ပြည့်စုံ၏။ Aqkaq-euq Jarlif-anr gui-aer nar jawr boftaq nga laer ngeur nar, yawmuiq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu laer aertaq nga lor. Aqduimaf Aqkaq Jarlif-anr haw nar yawmuiq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu laer aer ngaejawr-aq, yawmuiq jeq mr-eu baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-eu maqngeur-a. Aerkhawf, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, mq khoertav ya dzawrler ma laer mq khoertav jalar dawv taq-euq, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur nae jalar bof-anr taq-euq tsawrhaq deuq-aq, manr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr khoer anr-eu baqdanae yawmuiq jeq mr mawf-eu mae. Aqmeq. Yawmuiq jeq mr-eu laer aer ngaejawr-aq, yawjeq nav maqngeur mae. Yawmuiq jeq nar, yawdoer jeq-anr maqtaf. Yawdoer jeq nar, manr nae oe maqngeur-eu mirnae, yawdoer jeq laer maqanr nga lor. Yawmuiq jeq mr-eu laer anr nga lor. Yaqkov aqyawf ghaq nae boftaq-euq yawhuiq 4 yawzaq 17-anr gui ngaejawr-aq, yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf maqmr tsawrhaq yawqha duq iqbax mae laer aer mae lor. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu yawmuiq mae lor, muiq mae lor. Maqgaq nya ngaejawr-aq iqbax nga lor. Smrkhoeq khoeq taef-aer, aqcawq aqma aqda-anr joe taef-aer, tsawrhaq saef-euq taef-aer, tanrjoe joe taef-aer iqbax maqngeur nga. Yapir yabar dawr taef-aer iqbax maqngeur nga. Jirbaq dawryaef taef-aer iqbax maqngeur nga. Aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu khawf iqbax nga. Yawmuiq jeq maqmr nya-eu, aqcawq-anr jabu jadoer-eu, aqcawq-anr manr dawq nae aernar, စာနာစိတ်မရှိဘူး။ သူများကိုပဲ အတင်းပြောချင်တယ်၊ သူများကိုပဲ အပြစ်ပြောချင်တယ်။ Aqcawq-anr taef-aer jadoer mawf-eu, aqcawq-anr taef-aer doer mawf-eu, heudeuq nar Jarlif-anr maqanr-eu mirnae, Mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr maqngeur nya. Aerkhawf mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr-aq, yawmuiq jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqmeq. Tov mar-iq lafsawq-anr hmq aqyuif nyir deuq lafkhoer anr mya lor laer aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Lafsawq shir hmr tiq hmr aqpar jeq nga laer ngeur nar, lirluf dawq-anr se shir-iq. Aqkaq dawq-anr nae gui nar, nuima nuighof maqanr-a laer aer-eu mae. Iqnan aqdui-euq lafkhoer nuima nuighof anr-eu tsawrhaq keuvle laf? Nuima nuighof anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu nar, maqngeur nar nuima nuighof anr-eu tsawrhaq keuq-eu ngeur nar, iqnan laer aer nya aryaq-anr lavsav kar-euq. Nuima nuighof anr-eu nar, mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr maqngeur nya. Aerkhawf nuima nuighof maqanr-eu nar, mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr nya. Arlawq, aqmeq. Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Yaerdawq tiqdawq nar aqpaq jeq nga laer aqduimaf hawpar-eu kar-eu. Jaqmyawf maqmyawf-a laer aer-eu mae. Arlawq, yaerdawq tiqdawq nar jaqmyawf maqmyawf-a laer. Manq Jarlif-anr nar, lorghaer-caer-nae kin-ir laer aertaq mae. Lafnyir paw dawq nae-a ngaeq nar, lorghaer-caer-nae kin-naeq maqle-ur maqnya-ur. Arlawq, jaqmyawf maqmyawf-a. Mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr nar jaqmyawf maqmyawf-a. Ghaq Jarlif lafkhoer jov boftaq nga, jaqmyawf maqmyawf-a laer aertaq mae. Aqmeq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq jaqmyawf myawf myawf-aer daef-eu ghawqmya jawr-a. Khoer lafkhoer nawr keuvle lor, maqngeur nar ngar keuvle lor, aqduimaf aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr nar jaqmyawf maqmyawf-a jeq. Iqnan jaqmyawf myawf lof-eu saqlaq ghawqmya jawr-a. Ngar ghae yawqnan nav-eu aerghaq jaqmyawf bimyawf bimyawf jawr ma. Aerkhawf maqsiq nya-eu geufnaeq geufnaeq-aer, maqsiq nya-eu geufgeuf-aer jawr ma. Arlawq, jaqmyawf myawf mae. Arlawq, ngaq maeqshi saqlaq ghawqmya ghaq jaqmyawf myawf mae ngaq maeqshi jir. Teumirnae jaqmyawf myawf laer aer heu-aq, mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr maqngeur nga. Mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr-aq jaqmyawf maqmyawf-a laer aertaq nga. Aqmeq. Aqduimaf yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq le laf? Jaqmyawf myawf myawf-anr daefluf le laf? Khoerlof-aer ghae nar mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr maqngeur nya siq. Jaqmyawf myawf myawf-anr daefluf tsawrhaq iqnan narhaq luf lafkhoer keuq nar, aqduimaf lavsav kar-eu laer heulof cawq ma. Aqmeq. Ghoeqdawq tiqdawq nar aqpaq jeq nga ngeur nar, tsaqler dzoerler ni mr-eu, Manq Jarlif-anr haw nar, အသင့်အတင့်နေခြင်းကိုပြုစုတယ်, အသင့်အတင့်နေခြင်းကိုပြုစုခြင်း. Tsaqler tsanrler tsaqler tsanrler-aer daefnya ni gharduq mr-eu, tsaqler dzoerler tsaqler dzoerler-aer daefnya ni gharduq janr-eu, heu nar, mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr mae jeq. Arlawq, aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali Maqtaeq yawhuiq 5-anr ghae heulof-aer aertaq, aqcawq caerjaq ghar, nyiq ghaq caerjaq ghar, nyiq ghaq yawkaq bi tsaq bi tsanrler ni janrnya-eu khoerghaq guiqlanq huiq tsawrhaq mae laer. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer yaq laer kur taef-a laer aer-eu mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae tsaqler tsanrler ni daef-eu gharduq mr-eu khoerghaq, tsaqler dzoerler ni daef-eu gharduq janr-eu khoerghaq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq taef maqngeur-a. Khoerghaq-anr aqcawq Miqyaer zaq laer kur taef-a laer aertaq mae. Teumirnae aqduimaf tiqnyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq, mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr ghoeqdawq maqngeur nar ghoeqjeq heu arnyaf-euq lafkhoer anr mya lor. Armyav jeq anr-eu nya, maqngeur nar armyav jeq maqanr-eu nya. Aqduimaf aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr heu anr-eu deuq-aq, Aqkaq Jarlif-anr bosav saq gar jov-aer taq nga laer ngeur nar, nuisar ya-eu lafkhoer siqyoeq saeq-awr, yawtsaq yawdawr jeq yayaeq taef-a laer aertaq mae. Arlawq, aqmeq. Heu-aq aqduimaf Aqkaq Jarlif lafkhoer, Manq Jarlif-anr jov-aer taq nga ngeur nar, ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရား၏မျိုးစေ့ကို ငြိမ်သက်စွာကြဲတတ်၏ laer mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu siqyoeq nuima sarlaev ni maqngeur nar, nuisar ya-eu lafkhoer saeq-eu mae laer aer-eu mae. Tiqpov tiqnav Miqyaer nae jawrgar oe-euq nuima sar-eu jeq jav khawf, siqyaq jir-anr taf-eu nuima maqsar-eu jeq ghawqmya jav nya mae. Teumirnae jaceuq-eu sanqbof bof-eu saqlaq heulof-aer aertaq, myavbir dovdov-aer siqyoeq saeq gharduq siqyoeq pir nae dov-ir-euq khoerghaq, laqkhaq caer tavni caer nmr mar mar le-euq caerjan baf-awr nae, laqkhaq caer tavni ya ghoflar taef laer aertaq mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae aqyuif deuq-or, tiqpov tiqnav mirtsaq siqyaq jir-anr taf-eu pawnae yanoeq saq nga laer-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar ya-eu jeq aqduimaf siqyoeq saeq kar-euq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu siqyoeq saeq nyani, nuisar ghof-eu jeq-anr taf-eu siqyoeq saeq nyani, caer nmr mar mar le-euq, caerjan mar mar le-euq, yawqha yaeq uiq-awr nae laqkhaq caer tavni Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghoflar nya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf nyani, iqnan mq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr laer aer-eu garkawv uqdzan dzawgeuf heugar naq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, garkawv heu ghoeq dawq heu dzawgeuf-aer nar, arnan-anr nae ya dzawgeuf-eu mae. Aerkhawf, iqnan aryamq nymr nymr laer garkawv uqdzan dawq gui maeq-aer lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq lafkhoer ghaq heulof yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu, nuisar of-eu, laqkhaq caer-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu, guiqlanq hawr-eu, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu, mrkar sarkar khoertav guiqlanq baw-eu taf, Miqyaer-euq sanqpaq saer dovlar-eu tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caerluf nar, nuisar jeq taef mae. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae yawkawr